Mucha atención a lo que están comentando desde Es Diario TV. Evidentemente tendrán que dar explicaciones sobre el descarrilamiento terrible que ha habido de Adamuz y ahora, claro, se está ejecutando un plan en el que dicen que Pedro Sánchez va a volver a España de sus vacaciones, que no va a ir a Davos. A ver, esto es una vergüenza total y absoluta, por lo que tendría que hacer Pedro Sánchez primero es dar explicaciones de lo que ha sucedido. En Herrera Cope también lo han confirmado, es un accidente ferroviario que va a ser muy difícil de explicar, porque claro, ellos dicen que se invirtió mucho dinero, que se hizo todo lo necesario y que no es culpa del gobierno. Mira, que no quieran dimitir ya de por sí es una vergüenza, pero que ahora estén dando responsabilidades a un error humano que no tiene nada que ver con el gobierno, madre mía del amor hermoso, lo que tendrían que hacer todos es dimitir y cancelar ya el gobierno para permitir que se pueda invertir en infraestructura, cosa que no se está haciendo en este país. Atención. Dice, bueno, señor ministro, perdóneme, pero lo extraño es que no se haya producido antes a tenor de las múltiples incidencias de todo tipo que llevamos viendo en la alta velocidad española desde que usted es ministro de Transportes. Exacto. O ministro de Twitter, porque está más ocupado en tuitear, en responder a los ciudadanos, en meterse con la oposición, que en hacer su tarea y poner la línea de alta velocidad en España pues como debe funcionar, como funcionaba prácticamente hasta que usted llegó al ministerio. Pero en concreto, en ese punto donde ha sucedido el accidente, hemos visto múltiples avisos. Hemos visto avisos de pasajeros que incluso con vídeos han grabado las vibraciones, oscilaciones del tren que han llegado a preocuparles y han alertado por las vías, por las redes sociales. Hemos visto también una carta muy reciente del sindicato de maquinistas denunciando las vibraciones, las oscilaciones, la falta de mantenimiento en determinadas vías, entre ellas esta del siniestro. Una carta dirigida a Adif, firmada por los responsables de los maquinistas, en las que se pedía incluso que se bajara la velocidad máxima permitida como norma general en la alta velocidad española a 250 por hora debido al mal estado en general de la red. Hemos visto también a la propia Adif alertando en múltiples tweets en las redes sociales de problemas, incidencias en la infraestructura justo en el punto del accidente de la pasada noche, en Adamuz, en Córdoba. ¿Y qué hacía usted mientras tanto? Pues nada, tuitear. Fundamentalmente usted se ha dedicado a tuitear, a atacar a la oposición, contestar con su mala educación habitual a los ciudadanos que le critican. Ha estado usted demasiado ocupado en decirnos a todos que el tren vive en España el mejor momento de su historia, que tenemos que acostumbrarnos a que haya algún incidente y a decirnos que todos los que le critican son fachas. Adif ha estado demasiado ocupada también en contratar a las Jessicas de turno, en resolver los chanchullos de... Claro, esa es otra, ¿no? Si tú contratas a gente para, de alguna manera, asegurar puestos a personas que no deberían estar ahí, pues evidentemente más bien que acorralados y que va a estar Pedro Sánchez, ¿no? De todas formas, fijaros en lo que ha dicho Óscar Puente, es una auténtica vergüenza. No puedo, me preguntarán seguramente, no puedo decirles cuáles son las causas de ese descarrilamiento que ha producido el posterior choque, porque en este momento no las conocemos. Hay, como saben, una comisión encargada de investigar accidentes y será ella la que tenga que determinar qué es lo que ha sucedido. Pero sí decirles, a la luz de algunas cosas que ya he leído o escuchado, el tren es un tren Irio, es un tren relativamente nuevo, prácticamente nuevo, es un tren que no sé si llega a 4 años. Y también la vía es una vía completamente renovada, es una vía en la que se han invertido 700 millones y en concreto en ese tramo concluyeron los trabajos de sustitución de cambios, de desvíos, etcétera, en el mes de mayo de este año. Por tanto, el accidente es tremendamente extraño, es en una recta. No, ahora dice que es extraño, ¿eh? Figúrate tú, porque la responsabilidad nula, es decir, en vez de decir, oye, mira, me equivoqué, no invertí suficiente donde tendría que haber invertido, ahora él asume que sí, que la inversión se hizo como se tuvo que haber hecho y que, bueno, no está asumiendo responsabilidades. Esto es una evidencia, es decir, esto es una vergüenza total, el pueblo ya está exigiendo responsabilidades en el ámbito nacional, pero es que ya vemos que las responsabilidades no están en la mesa. Realmente, bueno, pues todos los expertos en materia ferroviaria que han estado hoy aquí, que están en este centro y los que hemos podido consultar, pues están tremendamente extrañados del accidente, porque como les digo, es raro, es muy difícil en este momento de explicar. Esperemos que la investigación pues nos ayude a esclarecer qué es lo que ha sucedido. Lo primero que tengo que hacer antes de darles la palabra es trasladar mis condolencias a las familias de las víctimas, desear la pronta recuperación a los heridos y comentarles que tan pronto me sea posible, espero a primera hora de la mañana estaré en el... Fijaros, porque es una auténtica vergüenza lo que está diciendo. Hay mucha gente también que está literalmente, ¿no?, dándose cuenta de lo que había pasado con una serie de imágenes, evidentemente,
que dan mucha lástima, ¿no? Vamos a intentar omitirlas porque son unas imágenes donde se ven a todos los heridos que estaban literalmente siendo evacuados, ¿no? Una situación evidentemente que está haciendo que todo el mundo esté completamente triste. Vamos a escuchar a esta mujer que ha estado hablando precisamente de lo que pasó y de cómo estuvo su perrito también, ¿no? Escuchamos, vamos a llorar, vamos a llorar. Corriendo de un lado a otro y había algunos que estaban muy bien y hay gente que estaba muy mal, y los tenías delante y sabías que se te iban y no puedes hacer nada. ¿Y tu hermana vino luego la ambulancia, los bomberos? ¿Quién la rescató? Los bomberos la rescataron del tren y se lo llevó la ambulancia, junto conmigo. Nos fuimos directamente al hospital y ahora que ella está en observación y estamos esperando, pues aprovecho para buscar a mi perro. Por favor, si podéis ayudar a buscar los animales, que tenemos muchos y son familia también. ¿De dónde sois vosotras? De Málaga. Y trabajamos en Madrid y veníamos del fin de semana en familia. Y con el perrito, que es familia también. ¿Cómo te llamas? Ana. Ana. Y mi perro Boro. Corriendo de un lado a otro. Lo que hay que encontrar, sobre todo, estamos intentando pedir toda la ayuda inmediata a la población para que puedan encontrar a Boro. Realmente es un perrito que merece la pena encontrarlo para que sobre todo tal vez va a sobrevivir, depende de dónde esté, tal vez se ha ido corriendo, porque ya sabéis que los perritos puede ser en ese momento que se haya encontrado en una situación en la que diga, bueno, me tengo que ir corriendo, tengo que ir a otro sitio para salvar mi vida. Realmente no hemos podido parar de llorar, ha sido una situación tan peligrosa, tan ambigua, que nos deja a todos con un sabor de boca tan amargo, que hace que sin duda nos demos cuenta del peligro, ¿no?, que requiere no invertir en este tipo de situaciones, no invertir sobre todo en los trenes, no invertir en la garantía y en la seguridad de las personas, ¿no? Llega un momento en el que te quedas completamente anonadado, completamente acongojado, sabiendo que nadie quiere hacer nada, ¿no? Escuchamos a Carlos Puente, en este caso a Óscar Puente, decir, pues vamos a decirlo así, tonterías, ¿no? En lugar de los hechos, para intentar, junto con mi equipo, conocer de primera mano las causas del accidente, si es que fuera posible, y también pues trasladar a las víctimas in situ las condolencias y todo, y a los heridos y a las familias de los heridos y de los fallecidos. Le doy datos que me traslada el Ministerio del Interior. Se habla de 30 heridos que han sido trasladados a centros hospitalarios y que revestían cierta gravedad. Vamos a ver, el Albia es el que se lleva la peor parte. De hecho, es una especulación, pero probablemente si no hubiera venido un tren en dirección contraria, pues no estaríamos probablemente hablando de víctimas de ninguna clase hoy, ¿no? Pero el Albia, digamos que la peor parte se la han llevado las dos primeras unidades del tren. Lo que hemos podido confirmar es que en esas dos primeras unidades viajaban 37 personas en la primera y 16 en la segunda. Una auténtica barbaridad, porque de las 37 parece que fallecieron absolutamente todas. Vamos un momento a publicidad, enseguida volvemos.